Buddho Goye 2026 February 15 tarigot jara jara dejbaji parabaji jara jara jebak, screen-ot ikko nombor diye obo, ei se nombor bole tumi jugajug guribe judi jei thago. Buddho Goye. Buddho Goye sotte bana Buddho Goye nangan de sari tirtho bhromon, se bidiredi 30-35an jaga age, sini bekkani sa obo ebong dega obo. Aro se poredi Chakmagun do no jan, se Kumbho Melat, se Kumbho Mela sinno Trisongom, sino dega obo. Gelle barot ami se jai eccheyoi, hub se do sebar age. View-gun bari dol. Sidu tinen sora ek oyede, sini bekkune hobor po, Trisongom no deleyo, boi postogot do pa jai ebong online-eyo iye do dega jai. Te, jai hok. Te homole jebong, homole jana, homole contact gorana sini ekka hoi de bhante. Ar jana ei December bo ibe do December bo January bot 10 tarigo bidire ticket guribong, ei bidiredi jugajug guriba, bej noi, otiritto 40 jon manuj jebonge ek gari. 49 jonne ekkan iye lobong, 40-42 jon jebonge, se bara noi, dole bere pari bara. 15 dino tour jabotiyo, total 15 din. Homole jana te? February 15 tarigot. Contact, ei jebar ole ek hodai January 10 tarigo bidire tor loi contact gorana. Contact gorana, ei siyot iyebot, mane screen-ot phone number-un diye obo, ei sigun do jugajug guribe. Progga jodi bhante number ikko thebo, Geno jodi bhante number dibe thebak siyot. Siyot jugajug golle tumi bistarito dojonottun ama se Buddho Goyar sombonde hudu bekkani hobor peba.